Kalvari. Zanju wawili Yesu ndi Baraba, mujamuzi wa Yerusalemu. Pilato analindi Masuleali. Zanju wawili Yesu ndi Baraba, mujamuzi wa Yerusalemu. Ayuda ose ananena bibi matu yokalipa nafula tu ndi mawu pamenepo ena ananena mumasuleni Baraba. Yesu pakalvari patanda wa mavuto, Baraba alindi kukondwa kwa Pilato ndi Kefase. Yesu anamupandi kumuika mumanda, chifukwa chake ulindi moyo. Ayuda ose ananena bibi matu yokalipa nafula tu ndi mawu pamenepo ena ananena kuti mumasuleni Baraba. Yesu pakalvari patanda wa mavuto, Baraba alindi kukondwa kwa Pilato ndi Kefasi. Yesu anamupandi kumuika mumanda, chifukwa chake ulindi moyo. Pilato anamukwapula Yesu. Nankwapula Yesu ndi nsalu yofira, chifukwa chopulumusa ifetu. Pilato analepela mlandu. Manyazi kwa iye Yesu anamupa, masiku 3 anauka. Ayuda ose ananena bibi matu yokalipa nafula tu ndi mawu pamenepo ena ananena kuti mumasuleni Baraba. Yesu pakalvari patanda wa mavuto, Baraba alindi kukondwa kwa Pilato ndi Kefasi. Yesu anamupandi kumuika mumanda, chifukwa chake ulindi moyo. Ayuda ose ananena bibi matu yokalipa nafula tu ndi mawu pamenepo ena ananena kuti mumasuleni Baraba. Yesu pakalvari patanda wa mavuto, Baraba alindi kukondwa kwa Pilato ndi Kefasi. Yesu anamupandi kumuika mumanda, chifukwa chake ulindi moyo.